Республикыштына Марий кеҥеж уремысе фестиваль умбакыже шуйна. Кажне кугарнян, шуматкечын да рушарнян Йошкар-Оласе лу наре площадкыште тӱвырав мероприятий-влак эртат. Брюгге эҥер серыште, Республикын да Шнуй Дева Мариян площадьыштыже, Чавайн бульварыште, Рӱдӧ тӱвыра да каныме паркыште. Фестивальын программыже концерт, ончер-влак, тӱрлӧ спорт модмаш, мастарлык класс, каныме кас дене пойдаралтын. Фестиваль кышкарыште эртыше концерт-влакым ончаш районла гыч ятыр еҥ толеш, а выступатлаш гын районласе коллектив-влакат кумылын ушнат. Тыгак палемдыман, марий артист-влак районлаште выступатлат. Марий кеҥеж проект 16 июльышто тӱҥалын да 4 сентябрь марте шуйна. Районлаш гастроль тур дене республикысе театр-влак, тӱвыра тӱнеж, музыкальный группа ден проект-влак лектын коштыт. Марий Эл радио да Мэтр телеканалат каласыман Марий кеҥеж фестивальыште участвоватла. Мэтр телерадиокомпаний да Марий Эл радио, радиоканал Марий кеҥеж фестиваль шуло кумылын ушна, молан манаш гын, тиде фестиваль кызыт ятыр калыкым чумыра, калыклан оҥай, кеҥеж жапым, шке канышым пайдалын эртараш шона. Садлан меат кертмына семын, моштымына семын тиде проектышке ушнена. Да, мыланна 3 августышто Кужэҥерыште, а 33 августышто Уторъялыште, тыгак Моркышто шке мастарлыкым ончыкташ пиал шыргыжалеш. Тиде вашлиймашым ме моткоч вучена, молан манаш гын, кеч-кунамат мыланна калык дене вашлияш тиде моткоч кугу пиал. Адакшым пытартыш жапыште концерт-влак дене ме шуэн моткоч шагал вашлийын улына. Тиде амал денат ме вашкена Кужэҥерышкат, Торъялышкат, Моркышкат. Да ӱшанена, калыклан кеҥеж канышышт шарнымашеш кодшо манын, весела, сай нӧлтшӧ кумылым пӧлеклен кертына. Фестиваль тӱҥ шотышто уремыште эрта. Рушлаже ме уличный фестиваль манына, туге вет садлан меат лач кава йымалне, уремыште, кушто гын паркыште, кушто гын тӱвыра пӧрт ончылно площадкыште тӱрлӧ модмашым эртарена, пӧлекым пуымаш, викторина сынан конкурс-влак лийыт. Да, мутат уке, мурымаш да куштымаш калыкым мурыктена, куштыктена, модыктена, весела кумылым, кеҥеж кумылым, марий кумылым пӧлеклена.